Hon yw'r wythnos ola ym Mrwsel cyn yr haf, a mae gyda ni wythnos brysur yn y pwyllgor amgylchedd yn enwedig gyda pleidleisiau mawr ar tobaco ac ar edrych ar deddfwriaeth ynglyn â effaith cynlluniau ar yr amgylchedd. Felly mae pawb yn y pwyllgorau yn trio gorffen a'i gwaith cyn bod ni'n dod nôl diwedd Awst. Ond mae Elin Arfon wedi bod yma gyda fi wythnos hon o Lanrwst yn gweithio yn y swyddfa. Ti wedi dod mewn wythnos brysur, ti wedi gweld hynny? Ond na, dwi wedi bod yn eistedd, wel, dwi wedi cael cyfle i fynd mewn i eistedd rei o'r pwyllgorau lle. A dwi'n meddwl beth yw wych ydi gweld bod na 23 o ieithoedd yn cael y cyfle i'w defnyddio lle, a bod pawb yn cael chwarae teg cael defnyddio iaith lle. Dwi'n meddwl bod hynna'n gret. Dyna ni eisiau weld, a dwi'n meddwl beth dwi wedi weld. Dim Cymraeg eto, ond dyn ni'n gweithio ar hwnna. Na, dwi'n falch bod yna fwy na un iaith yn cael ei defnyddio yma lle, na dim ond un iaith sy'n yna. Mae yna lwythi'n does, ond ie, yn dyfodol. Ti wedi gweld amrywiaeth o bwyllgorau, pethau gwahanol, pa fath o beth wyt ti wedi bod yn gwrando ar trafodaethau neu adroddiadau? Fes i ddoe yn gwylio materion tramor. Hwna'n andros o ddiddorol oedd gweld yn nhw'n trafod lle, ond heddiw fyny ar y pwyllgor amgylchedd. Ac sut oedden nhw'n sôn a sut oedden nhw'n rhannu be o gynnyn nhw lle fel pwyllgor mwyn dod i ganlyniad trio datrys pethau deg gwir. Ond mewn cyfarfodydd efo chi hefyd yn do. Ac oedd hynna'n gret, really. Cael gweld sy'n bobl o Gymru hefyd yn dod i fan i ni gwaith a bod nhw'n cael ei gweld hefyd. Mae'n wych. Ie, mae pobl yn dod i lobio, ond hefyd yn dod i ddangos beth dyn ni'n neud yng Nghymru. Felly, lle wyt ti ar hyn o bryd yn astudio a beth wyt ti am wneud nesaf? Wel, dwi flwyddyn 12 chweched dosbarth a, wel, gwneud ieithoedd ydy yn ddiddordeb pennaf fi lle, felly dwi'n gobeithio, mae'r profiad yma wedi cyfoethogi ymwybyddiaeth i o'r holl ieithoedd yma lle, a gobeithio fydd o'n helpu fi i brifysgol yn neud ieithoedd, gobeithio. Dwi'n gobeithio hefyd, achos mae angen i ni gael mwy o bobl ifanc o Gymru yma hefyd. Na, ie, mae'n gret gweld bod Cymru yma hefyd, ond ie, mae'n gret. Diolch am ddod. Diolch yn fawr iawn i chi.